бусурманлар сынавгъа тюшюп, о капирлер оланы инжитме башлагъан заманда, бу Абубакар асгьаба асли гьижра этмеге чыкъгъан Гьабаша янгъа багъып, Эфиопия. Капирлер инжитеген саялы Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу гьижра этип чыкъгъан نحو أرض الحبشة, Эфиопиягъа багъып. حتى إذا بلغ برك الغماد дейген ерге етишип тура болгъан. لقيه ابن الدغنة дейген адам огъар ёлукъгъан, وهو سيد القارة. Къара дейген бир тайпаны бийи болгъан о Ибну Дагъинна. «Къайсылай барасан, гьей Абубакар?» — деп сорагъан бу Ибну Дагъинна. فقال أبو بكر, асгьаба айтгъан: أخرجني قومي, валлагь, мени къавмум, мени адамларым гьали мени инжитди, мени къувалады, чыгъарды. فأريد أن أسيح في الأرض, мен ер юзюнде геземеге гетемен деген бу. وأعبد ربي, оьзюм сюеген кюйде Есиме де ибадат этеген кюйде. О заман бу Ибну Дагъинна айтгъан: «Сени йимик адам чыгъып гетмеге тийишли тюгюл, ولا يخرج, я башгъалар ону чыгъармагъа да тийишли тюгюл. Сен, гьасили, гьажатлы адамгъа, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа, малы ёкъ адамгъа мал бересен», — деген. «وتصل الرحم, къардашлыкъны юрютеген адамсан», — деген. Къыйынлыкъгъа тюшген, башгъа адамгъа гьажаты бар адамны орнунда сен иш этип, гьасили, шогъар кёмегинг тие. «وتقري الضيف, къонакъны къонакълайсан. وتعين على نوائب الحق, сонг хапарсыздан гелеген балагь болуп къалса, огъар да сени кёмегинг бола». Хапарсыздан адам малын тас этип къоя, малы яллап къала, мисал учун, шо къол узатасан, шону гьайын этесен деп. Шулай бизин анабыз Хадижа радияллагьу ангьа Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам сыпатлагъан йимик, бу Ибну Дагъинна да Абубакар асгьабаны сыпатлагъан. Мундан англайбыз, гертиден де асил къылыкълы адам болгъан. Асил къылыкълы болмаймы? О капир адам. Гьали о Ибну Дагъинна бусурман тюгюл. Капир адам да огъар: «Сен къайда гетип барасан? Сени йимик адам чыгъып бу турагъан еринден, Маккадан гетип къалмагъа яраймы? Сен чи олай да, булай да», — деп, ону арив къылыкъларын санагъан.